Амма улууһугар компьютернар оонньууларга улуустааҕы күрэхтэһии буолла. Бу күннэргэ Амма Республикатааҕы спортивный Якутянин ыччат спартакиадатын чэрчитинэн компьютернай оонньууларга хамаандаҕа улуустааҕы күрэхтэһии буолан ааста. Кыттааччылар икки дисциплинаҕа күөн көрсөн илин-кэлин түһүстүлэр. Кибер күрэхтэһии туһунан Лилия Яковлева салҕыыр. Аммаҕа маннык кибер-күрэх аан бастакытын тэрилиннэ. Онон сонун бырайыакка компьютернай оонньууларынан үлүһүйэр оҕолорго биир туспа умнуллубат түгэни тосхойдо. Кыттааччылар хамаандаларга арахсан икки дисциплинаҕа, ол эбэтэр Dota 2, Clash Royale диэн оонньууларга күрэхтэстилэр. Киберспортка бу биһи Аммабыт улууһугар бастакы күрэхтэһиибитин ыыттыбыт. Бу былаана туох республикатааҕы оҕолор спартакиадаларын чачытын буолла. Онон бу манна бүгүн кыайбыт 2008 2009 төрүөх сыллаах оҕолор кытыннылар. Икки көрүҥҥэ ыыттыбыт. Биһи күрэхтэһиибитин бүгүн Dota 2 диэҥҥэ, уонна Clash Royale диэн телефоҥҥа бар аминан ыыттыбыт. Оҕолор дьиэлэригэр онлайн оонньуур эбит буоллахтарына, бу тэрээһиҥҥэ кэлэн сирэй-сирэйгэ көрсөн олорон күрэхтэстилэр. Онон киирсии олус тыҥааһыннаахтык барда диэн кыттааччылар бэлиэтииллэр. Биэспиттэн иин оонньоон хаҕалаабытым. Бастаан Warcraft этэ, окатан Дотаҕа көспүтүм. Туһалаах шей, киһи оонньуурга үөрэнэр иин. Эмоция оҕолоҕон. Ну, в общем, я увидел это сначала, когда прислали. Захотел сыграть и сразу начал собирать команду. Было сложно? Да. По опыту игры других смотрел, искал. Күрэх түмүгүнэн бастакы миэстэни Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын хамаандата ылан харчынан бириэмийэни уонна Эксперт Телеком хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ анал бирииһин ыллылар. Кинилэр аны сотору кэминэн республикатааҕы кибер күрэххэ улуустарын чиэһин көмүскүөхтэрэ. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.